Nah, berikut ini rekomendasi bagi teman-teman yang saat ini sedang mencari konektor RJ45. Ini dia teman-teman. Belden konektor RJ45 Cat 6 ya. Wow, ini dia teman-teman ya. Yang satu paknya isinya 50 piece, yang pasti ini sangat banyak sekali teman-teman ya tuh. Ini ada bagian pengunci di konektornya teman-teman ya. Kemudian ini untuk kepala konektor RJ45 ya. Wow, ini sangat rekomendasi banget ya. Apalagi ini harganya sangat friendly, yang pasti sudah menjadi andalan IT teman-teman ya.